Kanalımıza hoş geldiniz. Bu aylarda en çok başımızın belası olan öksürük. Öksürüğü şıp diye geçiren bir tarifi vereceğiz sizlere. Öksürük en nefret ettiğimiz şeylerden biri. Hem kendimizi hem de etrafımızdakileri çok rahatsız ediyor. Öksürüğün birçok nedeni olabilir. Öksürüğe en çok sigara içmek ve astım neden oluyor. Kısa süreli öksürükler soğuk algınlığı belirtisi de olabiliyorlar. Bir muz tarifimiz var. Muz sağlığa birçok açıdan yararlı. Biz muzla öksürüğü nasıl geçireceğimize odaklanalım. London Imperial College'da yapılan bir çalışmada her gün muz yiyen çocukların astım krizi geçirme riskinin %34 daha az olduğu görüldü. Muz ve bal öksürüğü geçirici etkisiyle biliniyor. Öksürük geçirici tarifin hazırlanışı ise çok basit. 2 adet organik muz, 2 yemek kaşığı organik bal. Bunların ikisi de organik olacak. Dikkat edeceğiz. 400 mililitre kaynamış su. Ilıdıktan sonra ama muhakkak ılıdıktan sonra. Bu tarifi ben videonun altına yazacağım ve hazırlanışı suyu kaynatıyoruz. Ve muzları püre kıvamına getiriyoruz, eziyoruz. Püre kıvamına gelmiş muzların üstüne kaynar suyu dökün ve soğumasını bekleyin. Son olarak bal ekleyin ve yoğurt kıvamına gelene kadar karıştırın. Ne zaman tüketilmeli onu da açıklayalım. Karışımı saklama kabına koyup dolapta bekletebilirsiniz. Tek yapmanız gereken yiyeceğiniz zaman ısıtmak. Ve Healthy Food House'tan aktarılanlara göre karışımı 4 gün içinde tüketmeniz gerekiyormuş. Karışım öksürüğü geçirmenin haricinde serotonin seviyesini de yükseltiyor, mutlu oluyorsunuz. Öksürmeye başlarsanız kesinlikle doğal karışımı deneyin. Öksürüğünüz bir haftadan fazla sürerse hemen lütfen doktora gidin. Ve bu tarifi deneyenler videonun altına lütfen bana yazsınlar. Bu tür videolar gelmeye devam ediyor. Benim bir karışımım daha var. Soğan, bal, zencefilli karışımlar. Abone olup bildirim zilini açın. Bunları yaparak göstereceğim inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.